Выходзь, як бачылі, што мы слева идем. Пошли. Пойдем, выходим, да. Пойдем, пойдем, выходите. Ехаў ясь на коні, Кася воду брала. Ехаў ясь на коні, Кася воду брала. Загляделася на яся, яго чаравала. Загляделася на яся, яго чаравала. Касенька ты моя, напой мне коня. Касенька ты моя, напой мне коня. Эй, я коня поить не буду, бо я жонка не твоя. Я коня поить не буду, бо я жонка не твоя. Не жонка, а лишь коханка. Хоть не жонка, а лишь коханка. Напои мне коника, бо ему так жарко. Напои мне коника, бо ему так жарко. Ехаў я ж на коні, Кася воду брала. Ехаў я ж на коні, Кася воду брала. Идите, вон, всех зовут. Всех зовут. Загляделася на яся, яго чаравала. Загляделася на яся, яго чаравала. Ха-ха-ха! Эй! О, Сёння перадалі, што ў некага хорошага чалавека дзень народзінаў. Вот так, Степаныч. Это сёння дзень народзінаў у маёй адзінай каханай любимой цётушкі Людмилы Иосифовны Канойка. Людмилы Язепаўны, по-нашему, по-нашему. Мы яе віншуем, жадаем моцнага здароўячка, каб жыццё было шчаслівае, каб доўгае і каб заўсёды радавалі і дзеці, і ўнучкі, і родныя, і блізкія, і ўсе. І яшчэ одну песенку, Вадим, якую Полечку станцуй лучше. Давай, Полечка. Спасибо. Ой, спасибо, дорогие. Давайте, девочки, плясать. Лер, Опа! Опа! Пойдемте. Сейчас дождь будет. Эй! Вось так. Пару слоў для цэнтра Еўропы, для вёскі Нарэшавічы у гэту відэакамеру. Як вам тут, ці падабалася, ці не падабалася, ці як сустрэлі вас, як наша беларуская зямелька тут? Ой, я в Ну. таком восторге. Впервые в жизни у меня такой день рождения. Впервые в жизни так меня встречают. Ну, это всегда было, конечно, ну сегодня прямо колорит такой необыкновенный. Очень хорошо, здорово, спасибо. Душевно все. И вся 100 лет. Атмосфера такая. 100 лет, 100 лет яшчэ много раз, яшчэ раз, яшчэ раз, яшчэ много раз. 100 лет, 100 лет, да яшчэ раз, яшчэ раз, яшчэ раз, яшчэ много раз. Так, Спасибо. О. Спасибо. Анатолій Степанович, калі ласка, таксама запрашаем потым цераз пару хвілін до нашага святочнага стола. Ну, пакуль яшчэ там, ну, не, гэта нічога, пакуль людзі адпачнуць з дарогі, вось. Трошкі акрыяюць пасля бярэсця, пасля зубраў. Казалі, зуброву каўбасу ели, вельмі смачна. Да. Ну, і эту, як, аляніну, да, вот так. Усё там вельмі смачна. Столько увидели, столько попробовали, столько впечатлений. Это вообще вот, Но, да, здорово. Ну, а так, Написала за 15 минут. Так, я табе дам зараз. Смотри.